Nabonchauvin jan pha kahin peuve. Tuni lha a hi chomcha hung kihoulim na diu ahile, tumasanga NC Hill, Assam a Nakhozo kho a thilsoh chu ahin, Nu Kimnunnem man thudol chu ahin, tuni ni puma hi ni 37 lhing ahitan, aman nikho chu ahi ahile, May tarik 30 ni a chu ana mang ahin, tuni chana hi mu ahi hih lai e, ti thudol hi hung sei diu ahin. Hiche isei masang uva chun, hiche channel Zalen Media hi nangho mipi ho mun chom chom a um hon nana ve uvin, chuteng ahile subscribe neina bolpeh uvin, chuteng ahile eina vetpeh in, comment jong neina bolpeh in, share jong neina bolpeh jal uvin, nabonchau chunga kakipah in, keiman lethuh ding imacha kanei pon, hijongle Pathen in nabonchauva phatthei naboh tauhen, chuteng ahile tuni chana hi nangho tosotna jal in, nangho sothatna jal in hin subscriber jong 5000 lang alhing tan, aval tan, nei pankhompi jing uva, nei sot jing uva ahile, 5000 seh, 6000 seh, 10000 seh tilouva, muntin gamtina nangho jong neina thethangpeh uva, chuteng le keima hiche Zalen Media hi neina thethangpeh diuvin kahin tem kit in ahi. Tun chomcha hijong hung kihoulim taute. Hiche Nu Kimnunnem hi aman kal hi tuni puma hi ni 30 val ahitan, aman nikho chu isei tauvin, May tarik 30 ni a chu jingkah lam pung 5 le makhai ti tautin, hiche a chu ana mang ahin, tuni chan hin mu ahi laijin, mun chom chom a ana gelkhoh, ana khohsah jousen, hiche Zalen Media a hi, hiche mimangnu thudol hi ana kipost jeh chun, mi jousen neihin dong uvin, namu tauvem, chuteng ahile namu lou lai jou ham, ichan napha u hitam, ti nahin dong uvin, imacha donbutna jong akinei ji pon, kasukhel lheh in, kasukhelna chunga ngaidam kahin thum kit in ahi. Tu chana hin vang mun chom chom a hon nagelkhoh dungdui uvin, khosung mite chule alhang, hiche lai lhang sung sese hin, KSO titang, chuteng ahile Zemi langsang, chuteng ahile Hmar langsang, isopi ho jousen aboipi cheh uvin, ana hol uvin, ana gim lheh jengin, khosung veng, khosung, Nakhozo khosunga jong, minu mipa ho jong ana tong thei lou leu leuva ana boipi uvin. Hinla Pathen gon lou hitam, tuni chan mu ahi hih laijin. Hijeh chun amu lou nau ajeh chu pentah chu ahi ahile, Pathen in eigonpeh, eimusah lou lai u ti hi, hi maijin. Hijeh chun anu le apan jong mu kal angah lel lheh uvin, chuteng ahile aji, achenna te jong mu kal angah lel lheh uvin, hinla eiho thu imacha umpon, eihon thuneina imacha umpon, inei pouvin, hijeh chun Pathen songa hi ipan hat jing diu hi avela tem kit ahiuvin, hijeh chun inneite achenna ten jong Pathen apehdoh jeng u, iti hijongle, lha 2 titang, lha 3 titang, hiche kah a hung lut teitei ding ahi, ti hi kinem uva. Chuteng ahile, taolou lhing ho jong, Pathen manchah ho jong, taona amansah uva, hiche taolou lhing ho jong akhomun tah a che uva, aga tao uva, hiche hung lut teitei ding ahi, mu teitei ding ahi ti ana sei dungdui jouva, insung mite jong kinem uva, hitia hi anga jeng u ahi. Mi kon khat in asot val tai, khatvei dinga jona sem thei talou ham ti jong hi alhang mi ho hin asei sausau uvin, ahinla a insung mite dinga jona asem ding kiti chu ahah mong mong in, hijeh chun amahon jong ngaidan anei thei hih lai uvin. Phat khat teng le vang, lha ni lha thum che tam, iti tam, chuteng ahile vang, jona vang, sem ding vang atiu ahi. Hijeh chun thu hung kichet kah a din hin, mipi jouse, ana gelkhoh ho jousen, hiche Nu Kimnunnem hi mu ahi lai jin, imu theina diuvin, phat khat teng ahile, ahung kile kit teitei na dingin, nanghon jong umna cheh uva taonan, hin geldoh cheh diuvin, avel a, ajona pen a, kahung tao nom ahin, chuteng le tuni lha a isei nauva jong seikhel um inte, mihem kijeh in ngaihoimo jong tamtah um inte, chu jouse nei ngaidam un lang. Imauva, hiche i channel hi, hitobanga machal jing theina din i umna cheh uva, hiche seiphong leu hitin, subscribe bol lou lai, chuteng hiche video ana ve a subscribe bol lou lai hon subscribe eina bolpeh un lang, share eina bolpeh un lang, hileu chun, nachung uva ngehna kahin nei hi, chan chu hitan tin, tun lha kihoulim nau chan chu hitan te, nabonchauvin jan pha.